Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamai basu balik jo Balerong Jakarta, pimpinan Angkuyus Datuk Perpatiah. Mudah-mudahan pertemuanku diridai Allah hendaknya. Amin. Kami muncul dengan serial Pitaru Ayah jilid kelima, menyusul sampai jilid nalah beredar sebelumnya, yaitu Pitaru Ayah untuk remaja putra, Pitaru Ayah untuk remaja putri, untuk calon adaro dan calon marapulai. Kini Pitaru Ayah jilid terakhir dan kami tujukan kepada calon pengulu pemangku adat. Untuk menjadi nenek mamak di tanah Minang, tentu memerlukan pengetahuan khusus dan berhubungan dengan kepemimpinan sepanjang aturan adat. Dalam rangka itulah, kami hidangkan sisi dinangko sekadar pembekalan awal kepada calon datuk kita. Tentu tak mungkin sapancuang putih setika mati. Banyak neluak patut ditimbun nan kurang ke ditukuk. Kini tarimulah dulu untuk sementara. Beko tolong langkoi di angku-angku nan cadiak canduk iyo. Insya Allah bermanfaat untuk regenerasi kepemimpinan Minangkabau. Semoga. Sekian saja, maaf dari kami, pimpinan Balerong Jakarta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawelah salam dari Balerong Pasan Barisi Pitaru Ayah tuturan bapak abake anaknya ko ado katoyo nanta dorong gawa membilang sumbang jo salah rila jo bersama bukanlah kami orang jadi pandai kata wasiat bagai namuno putih kagada ayo di nagari dirantang kata lalu taurai dibuka rundiang sago pusako anak ditunjuk ayo diajari. Manulah nak kanduang janyuayah. Dalam sapakan dua nangko kaba barito ayah danga curito sayah dalam kampung. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pengulu sepakai kaum. Baitu undang dalam madai tabuhu tekabe arek sampai kini alum berubah. Maka di dalam kaum persukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan dalam sepayung sepataga di salingkuang cupa adat. Allah setanang salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang tak ado nan badatia. Konon wa angka digadangkan nak mamacik tampuk je tangkai pucuk pimpinan persukuan, ialah pengulu orang namokan. Bulan Syawal tahun dimuko di hari bayak bulan bayak ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut pun tarang ajuang layar musimnya. Sinanlah alek ke dipancang tagak marawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang.
Malatuh badia pusaku begua tabuh larangan tandu orang gadang nanya nobat. Mako dilapeh kulang siang ke nagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuka itu nak pado alek jamuan adat di sana gala dilewatkan. Anak ayah jadi pengulu nan gadang basa batuah, gadang di bayuang dan sakaki, basa di dalam persukuan batuah kulori nagari. Alhamdulillah baiklah itu. Sananglah ayah mendangakan syukurnya amat salamonyo. Baalah bana sanang hatina. Dek malin indak tabacokan dek tukang alun talukihkan. Rasu mandi di anak sungai bak rumput di timporineng. Namun salampihnya daripada itu, joko dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak manyapuah dino lalu dimanuangkan. Siko taga mangati ayah takucuik runggo wati bundo. Bak adek ba itu ya? Sabab nyato bak pantun-pantun orang. Sisaliah mengkuto ameh mendaki mudia kilangan, labuliah mengkonyo cameh mendapat labiah kehilangan. Mengkasui ayah? Sepanjangan ayah tahu nak, suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah di nagari. Adapun nan kemenjawe warih pengulu bukan orang sembarang orang pilihan luar dalam. Nan rimbun rampak jo adat, babuah labek jo pusaku, mandeh kayo bapak betuah mama disambah orang banyak. Maka kalau dibandiang-bandiang diuku aduk kabadan diri anak, awak gapuak tabaw lama kok tinggi ditunjang rueh. Lagak di baju palasuran gadang jobareh rambahan dua. Pitih sayuk sekolah tangguang ilimu kurang-kurang pengalaman alun marape. Tapi ba isi buah pantuna. Sakalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi. Jo adat anak mangapalang jo sarak jauh sekali. Sabananyo ya. Kok mapi basi jo bilah dekoyuang. Tak baban batu digaleh upah terjawik kabur pincang rasa membulang tidak patah. Siko tercamih hati ayah. Tapi pulo banyak pituah nan badanga tuturan orang cedek pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham ranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang indak nan tinggi tak tapanje. Ayah yakin tu. Asahkan baniak bayak cito elok paham memutuh sedundun doa jusau sinan hidayah keturunnya. Tado kunci tak terbuka nak. Sebab tak kalau mencetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai besu di mana letaknya anak kunci nak tahu rasio kapuak. Jadi ya. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya. Nak cadiak sungguh baraja nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji nak tuah dibudi bayak nak kayo pandai baingai. Ku iyo parang kadiadang nak. Nyampang amanah berterimu. Langkuk-langkuk senjata diri. Pagaran lagi dengan batin tuntui ilmu sampai-sampai. Asahkan namuah baraja. Guru baserak bakuli yang alam takambang ketuladan. Yo paham ambo. Begurulah ke pakai pisang. Mangga kok ka pisang bana ya? Calialah iduk pisang. Iduk anyo sekali joa umuanan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengarisiak sebelum buah mengalupa walau jantuangnya kata ulu. Pagi pancuang patang tumbuh di papek bataruak juo cakoroge kini badaun. Panih bermusim tak nyolayu dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga mandak. Tumbuh isuak berbuah labek menyirah sebalik tandan dimakan urang sanagari burung di pipi warasaki. Deklah sampai niat mengkasui membari guno bakulil yang tarago indak disintuah inyo ketumbang rabah surang gila mati tunggak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah indak dikanalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang, lukisan contoh pada alam. Khairun nas yang fa'unas, sebaik-baik manusia ialah manusia yang bermanfaat untuk manusia lain. Batua ya.
Atau beguru pulau kebaringin tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepuhun dagang singgah. Daun rimbun basusun siriah ibarat atau kebatadua umpama payung kebalinduang. Dahan gampa baurek tunjang emah nyatu hunjam ke bumi. Kok sakah pantang maimpo buah nan tidak labek bana sadang sekiro makan punai. Nyampang larih gugua ditampu alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumpui. Rumpuinya gati-gatilan colapiak perdani hijau halwih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sipai dek baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin jolim bubu maliwa ditimpo badai. Namun baalah bana penangguangan. Dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat pengabdian. Contoh nan sudah pada alam nak. Tuladan bagi pemimpin suku jurila diperbanyak sabar tawakal dilabiahkan. Insya Allah ambo amalkan. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa kato dari pengulu ialah pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matolad yang bakeh punco arek mengungkuang. Kolai tampan tabau. Urek liek kareh bematan dagiang bapilin silang siwa tukang selesai membantuanya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan nukia. Putiang sanang bawa memuji simpai melilik senang hati sapakai lilin jambalau. Tolong ayah jalehkan. Ujui mana kesimpulan nak. Kok nak jadi pengulu juo pangka jaulu dalam adat tampuak jutangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah je pandirian. Jaleh-jaleh tanah bapijak yakin-yakin kamariawah. Itu je itu. Matan. Bamatan tu apa ya? Arati kareh bamatan berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa aluihnya. Bantu tampan roman manakah mengkasihnya, tahu jo nasib anak buah. Peduli jo masalah cepat tanggap jo aspirasi. Usah cuek bahasa Betawi masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 carwawa. Jano putiang malara ulu takana simpai jo bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa. Agama pagaran batin syariat pagangan hidup suluh di dunia jo akhirat. Sataguah-taguah ulu sabina. Satajam-tajam matoladiang. Nyampang ambalau tak marake alamai lungga dipakuakan pancuang jenarok kamamutih. Itulah inyo kasih sayang. Mangabe jotali budi babungo santun jo ibu. Pamor datang kesah mendake karisma ketibo surang sinan wibawa tepampangnya. Kalau mau kasih ukiran? Adapun hiasan ju ukiran mangko manih dipandang mato saju ati selsobatin banamu beramah tamah. Banyak kan seng yang dari gala. Dapet sanjuang indak malantiang kan ni upek pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayu musikin tak basisiah nan kurang sapu dahulu nan lai kama kapai. Tapi nyampang tak basuo nan ba itu. Ko anyo ulu tibarau bawa kajai simpai nyodawai. Jawaban tua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan matoladiang. Rundiang ko ura-ura ungkai wakato taranjak-anjak patang pake barisuak cahaya budi tesingi dinan rami agamo mengulik dasun asah dimbau tak berbunyi narunciang jua nanyarawi. Itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bulek pimpinan de orang banyak. Jauh kan banatu nak kanduang upek sarapah nan ketumbuh doso lah nyatu nan kadape ayah tak dilarang tentang itu. Insya Allah ambo pakaikan ya. Nak kanduang imbauan ayah agak parape melah duduk nak nyato uji kato-kato. Pada jangko takaran umum ukuran pasanan biasa sawajah tentang pengulu pemangku adat di negari menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang. Aduh sabaleh bilangannya. Apa nang sabaleh itu ya? Coba simak. Yang pertama Islam. Yang kedua mesti laki-laki.
Ketiga, banda tajunanaya, kampe balik berakal. Dan kelima, sehat laya batin. Keenam, urang dan arih bebudia luih. Ketujuh, peduli jua anak kemanakan. Salapan, loyal kepada adat. Kesembilan, menaruh jiwa pemimpin. Dan kesepuluh, adil secara jujur. Dan yang kesebalik, ringan mulut lama berundiang. Tolong ayah jalekan. Satantang Islam agamonyo itulah syariat pokok pangka. Salua agama Islam tak tutui jadi pengulu haram hukumnya jadi datuk syariat 10 tak balaku. Ba ada ba itu? Sebab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya, nyatulah hadis do Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok jale hinyo orang kafir ataupun murtad balik gadang, gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahakan kan jadi nenek mama baban pengulu kedipikua, menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi Minang, babasuh jajak di pusako talantiang di rumah gadang konon memakai nama suku. Baik itu bunyi undangnya dalian nindak ragulai pasang sudah pakula mati. Itu nan pertama. Dan kedua ya? Dan kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarat laki-laki nyatu pemimpin bebatih pada perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baik itu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Dan ketiga, babanda tajunan lainnya jaleh pusako pawarisan nyatu basasuk bajarami basuo pandam pekuburan. Bukan inggok, bukan mencakam, bukan pulau orang melakuk talukih di dalam ranji. Sudah tuh. Dan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran numua orang terbilang anak-anak di luar sarai itu namanya. Dia dai koto piliang dek karan dia tumbuh di matu wadihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewatkan walau datuaknya pajakete. Namun memaci tampu andiko talimpah bakih nampatu sampai menantinya kadang. Dan kalimo sehat laya sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggota cacat fisik bakih seorang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasir didik jo pikun tak menyambung kan dua sabalah tali gitarnya tu beluak kurang panuah indak baruang bake masuk laki lah palang pasa adat pangke pengulu balarangan. Oh, ba itu. Elo anak jadi pemimpin, pandai menyusun joma atau alu ajo patu isarato mungkin bijamanan nai jantan lenggo. Alu ajo patu isarato mungkin bijamanan nai jantan lenggo. Satio lasuang na ba ayam gadang, tio munggu babalam mau. Jago amananan bapagang, itu nan utang de pangulu. Jago amananan bapagang, itu nan utang de pangulu.